Mais ɓe waɗay tout fii ta Cellou Dalein laamu hikka kadi. Ɗum ɗon, ɗon faala waton ton dutu ɗum hayye. Ko min wolani on. Cellou Dalein si yalta Lagine ɓe o laamotaako. Ko min wolani on ɗum. Sey ko ɗum ɗon o habbori, o laamotaako Lagine. C'est moi qui vous dis, ɗon faala winde maron. Lagine a laamotaako Lagine ko Lagine wonɗa. C'est pas possible o système ko mi renti ɗo. Parce que ɓe préparde ɗum on kamɓe. Ɓe préparde terrain on. Ɓe ɗaynay on ɗo haala dernière minute. C'est pas, ça fait mi annda 15e vidéo miɗo wolande on fii ɗum. Na non Cellou tun. Ɓe yiɗa laamo ɗen. Na Guinéen ɓen fof no woodi woɓɓe yiɗuɓe yo Guinée fof laamo. Mais marɓe force élite, élite intellectuelle, e o clan système jooɗiɗo giba Sékou Touré, giba 1958. Élite intellectuelle civile on e élite militaire on. Ko mandem ɓe privilégié. Ko iwɓe hotti Guinée ɓen ɓe woni faala e laamu toujours la Guinée. C'est ça la réalité, malheureusement. Ɗan anndi welata fof. Naali ukkindirgol leƴƴi leƴƴi kadi on mi haalde. C'est une réalité. Fof no reeni. That's what's up. Ko ɗum ɗon fewndi. Fof no reeni. En wata wonde en wowlata. E min ko ɓurtala mettude. Ko suma mi sikki en avanci wo d'un pas. Yahen haa lebbi lebbi buy heewa ɗuuɗude. Yiltoɗen kadi ɓawre ɓawre, fuɗɗindiren kadi attaquindirgol ka réseaux sociaux. Parce qu'on n'a pas grandi. En tiraali exemple, en ƴettaali leçon échec men on. En alaa grandisude dans notre tête, en fait. Mo kala men no jokki émotion mum on, no jujude oya. En wata yiɗindirde en fof. On yiyata leñol fof no yiɗindiri. Mais ko muññondirgol tun, yaafondiro, fanka, piiji gono ton. Ɓe kan no haɓude hakkunde maɓɓe, mais yaltata ka yaasi. Leader maɓɓe en welda, mais yaltata ka yaasi. Militant ɓe parti maɓɓe ɓe yiɗindira, woɓɓe gono ton, mais yaltata ka yaasi. Ɗon wata wonde on fof bloc gooto, c'est pas possible, ɗen anndi. Onon wata kadi jooɗagol yennindirgol éperdument, grandissez, fii Allah mi jeeji on, accee inspiré ɗon ko feƴƴi kon. Inspiré ko feƴƴi kon, an ton ko fayɓe men waali Bambe to. Ko ɓiɓɓe siɓɓe men waali Bambe to. Hay si goɗɗo men fellanaaka directement, mais indirectement yimɓe ma no wara ton. Ɓe Dalaba no wara, ɓe Maamu no laba, ɓe Labe no wara, ɓe Piita hino wara. Et cetera, et cetera. Ɓe Labe kadi, la même chose. Kala partout de en Guinée. Parce que majoritairement ko Fulɓe, mais ethnie ji ɗi nder ton, woɓɓe kadi no nder ton, ɓay hay woɓɓe goo no population ka action ko melting pot. Ko melting pot waɗi. Leƴƴi ɗin fof no ɗon, mais ko majoritairement ko Fulɓe wara. Ko fof kamɓe kadi cibla, parce que kamɓe naati haa ka cuuɗi, ɓe yehi, ɓe wari, ɓe violi, ɓe felli pay koye jiwngol jogi hay bireedi walla, en fof en yiwno ɗum ɗo. Mo yehi soodugol pain, elle n'a rien à faire dans la politique. Ɓe felliri mo ni fii tun ko pullo. Accee. Ko mi woni yiwde kon alaa lan welde, mi waawata noddude on fof individuellement, mi yewta on. Mi waawata. Mais ça me fait mal. No muusde lan wallahi, parce que on alaa jaɓude faamude. Ça me fait mal au cœur. Hakkunde en Allah no muusde lan. Mi salmina on siɓɓe, mi lanndo si tawi hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon, kala ko wondirɗon ka aduna ɗo. Mi ara hannde kadi yewten seeɗa batte information ji ko woni circulude. E mi ndaari mi tawi enen en waawataa mooɓondirde, en waawataa yiɗindirde, en waawataa hollude aduna on eɗen waawi jogondirde. En felii politicien ɓe men ɓen, ko tawata ɓe ronku heɓude pottal hakkunde maɓɓe. Kono enen kadi génération hannde on problème no nder ton. Problème no nder ton de. Wallahi problème no nder ton. En waawataa hollude exemple fayɓe men ɓen, si tawii enen en hollaali ɗen waawi jogondirde. Jogondirgol welaa fii, miɗo anndi mo kala no mari position mum, mo kala no mari opinion mum. Mais mi jeeji on hannde kadi, accee fii Allah, mi jeeji on hannde kadi, onon ɓe siɓɓe wonɓe yennindirɓe ka réseaux sociaux, fii Allah, encore une fois, accee. Accee, concentre ɗon sur l'essentiel, wallinee ɗi clivage ji hakkunde mon, wallinee ɗi tension ji hakkunde mon. Mi jeeji on, mi wolni on ɗum haa mi ronki. Accee finon. Accee faamu kon ɗum fewndi. Fewndo ko wonɗon yennindirde ɗo, kamɓe ɓe fottude Haute Guinée, ɓe waɗde réunion secrète. Ndaarugol ko honno ɓe heɓirta kadi contrôle leydi ndin. Kamɓe o yii Madi Finjani no ton ɗe balɗe ɗo. O yii Ousmane Kaba no ton. O yii Komara no ton. Hiɓe nelande kadi Mamadi Doumbouya, et cetera, et cetera. Français ɓe no arde ukko nder ton wallitooɓe. Parce que onon on alaa rentude, on reena qu'est-ce qui se joue en fait. Wonaa combat ethnique wonmi e haalude de. Mi ko waltan ɗo pulaar ko ɓay lan anndi si naa fow nanta français. Woɓɓe goo Ko pays lusophone wolte, hara ko portugais wolte ton. Ɓe nanta français, ko ɗum hatta waɗa vidéo en français. Parce que hay hanki mi waɗi vidéo e français, mais woɓɓe addananno message vocaux ji, ɓe inni wonde mi waɗu pular. Ko ɗum waɗi si on remarque jooni ko ɓuri kon vidéo ji ɗin ko pular mi waɗata. Ko fii yo ɓen kadi faamu ko wonɗen yewtude kon. Pe woɓɓe goo ko pays ji anglophone ɓe woni, ko ton ɓe heɓa ɓe jandi, hara ɓe nanta français. Donc hay raison alaa ko tawata tout temps ko be men exprime e français, parce que na fof woni francophone. Haray on yaafoto. Si mi wowli kadi français, wonaa ño'ugol leñol hay gooto, parce que andi Guinée en fof nana pular hannde. Si mi wowli kam pular, mi wiyayno. Mais ce qui reste clair et sûr et certain, c'est que plan no monta contre Guinéen ɓe ɓen quoi. Plan no organisa fii yo pouvoir on luttu e junngo woowuɓe ɓen. Hiɗon négociude fii partiji, alliance ji partiji, on ɗaynay hoore mon woni. Nde ñande kadi mi wolani on ɗum. Vous perdez votre temps. On yaltay ka yaasi. On yaltay ka sous-région, yiidon e yiidetooɓe ɓen. Ma yalton à l'étranger. Ñande woo mi répétanay on ɗum, mi amata wolangol on ɗum. Ñande woo mi amata wolangol on. On yaltay yiidon e yiideteeɓe ɓen si on laamoto la Guinée. Kartawal lamminta on, ñande woo mi yimanay on ɗum. Fewndo ko wonɗon e pooɗondirde ka réseau, ko fewndo ko e siɓɓe men jotto yenindira ka réseaux sociaux ɗo wirtindira, fuɗɗito ko woowi kon. Woɓɓe kan no organisaade ko honno kadi ɓe nikirta peuple de Guinée on, on yaafoto terme on. Parce que wonaa meere fottini ɓe hotti Guinée ɗo. Naa meere naɓɓe Kankan. Hiɗon anndi rôle ko Ousmane Kaba joué kon fewndo ka FNDC ɗo. O arno infiltré FNDC on pendant que paykoy no wareede ka axe. O ari o faaminkini ka FNDC o woni, jaa ko mees, jaa ko pionjo Alpha Condé. On yi'ii ko sakkitori ton. O yawno o assisté investiture makko on. Troisième mandat mo forcé on. Plus de 300 civils wara, paykoy 400 civils de fayda. Sans compter nombre de personnes ko soka kon. Sans yon yeggitu kadi, woɓɓe goo mayɓe ɓen, ma leader ɓe ko nanga soka kon, woɓɓe goo harno nawni. Woɓɓe lutti ka prison ji ton. Partisan ɓe goo, e parti politique d'opposition ji ɗin. Donc, accee fii Alla fii non, accee selon ɗi clivage ji hakkunde mon, accee hay si on haɓay jooni yenindire ka message vocaux ji. Waɗee ka vocaux ji hakkunde mon, ama ɗum waɗee rencontre, ko watta o waɗon rencontre ɓuttinano yimɓe ɓe fii Alla men jeejon, accee ɗi attaque ji mon. Jama men on, on en a trop souffert de ça. Accee concentré ɗon sur l'essentiel, yandi men jeeji on. Lan andi c'est pas facile, wata kadi welde fow. En wata kadi yiɗindirde en fow. Mais waɗen jouer jeu on, no fow woni e gerdirde non. No fow woni e gerdirde non, faaminkino kañum ko neene gooto, baaba gooto. Mais hay sen yiɗindira, awa accire ni hollugo aduna on yiɗindira. Concentrez-vous sur l'essentiel. Concentrez-vous sur l'essentiel. O ɗo hannde kadi o ari ɗo, o prometi yimɓe ɓen ɗo ko démocratie e bonne gouvernance o faala fii la Guinée fof. Mais na ɗo rent, na ɗum woni jouer tigi tigi. Ɗo rent na ɗum woni jouer tigi tigi. Ko naɓɓe hotti Guinée ko mooɓini ɓe ton kon, ce n'est pas pour rien. Guinéen ɓen fof no doit dénoncer ɗi piiji. Parce que population, peuple de Guinée on, la Guinée na communauté gooto jeyi la Guinée. Kala ethnie no mari chance, no mari droit heɓugol droit laamagol la Guinée, toutes les ethnies confondues. Mino andi Guinée en fof nana pular, c'est pour ça mi j'ai pas peur de parler en pular, parce que si mi wowli pular lan andi ko mi wowli nanen ko no woodi woɓɓe goo si mi wowli français ɓe nanata. Ko ɗum watta si miɗo wolde pular. Mi ɗuyti vidéo ji an ɗin français. Ko fii yo yimɓe faamu ko honɗum woni feƴƴude. Kono na fewndo ɗo jottoɗen kadi e attaquindirgol. Ce n'est pas le moment. Fewndo concentré on fof. Ƴette hakkille mon ɗen, concentré ɗon, andon ko honno CNT en woni, honno transition wona e déroulireede. Ɗo renti crise on Mali ɗo. Hiɗo renti crise on Burkina Faso. Ɗum fof impacta e situation Guinée on. Ka ɗum wiide ko sama kala jokka. O renta réunion chef d'État ɓen ouest africain ɗo, ko ɓe woni e waɗde kon. O yiya Alpha Condé yalti la Guinée. Ka onon ɗum ɗon fof, ça vous interpelle pas. Ɗum ɗon fof, ça vous interpelle pas. Wallinne koye querelle hoye mon, yandi men jeejini. He gooto ɓura goɗɗo ka réseaux sociaux ji ɗo. Gooto ɓura goɗɗo neene, gooto ɓura goɗɗo baaba. Ɓen fof ko en fulɓe, ko en africain. Au-delà de tout, hay sen yiɗindira. Au-delà de tout, hiɗen jeydi. Pita Mamou, Labe, Dalaba, mi annda honɗum, on s'en fout. Hey, wallinane en ɗin piiji, fii Allah men jeeji on. Fii Allah, mes frères et sœurs, selle ɗin piiji. Fewndo ɗo, il est temps de se concentrer sur l'essentiel. Concentrez-vous sur l'essentiel, fii Allah. Hannde ko enen ɓe wonɓe ka réseaux sociaux ɗo, ko enen doit participer de wallitagol peuple men ɗanninaaɗo on. Peuple men ɗanninaaɗo on. Enen ɓe réseaux sociaux ɓe tawta yimɓe no suivude en. Ko enen doit participer de wallugol jama on, parce qu'ils sont dans des difficultés. Woɓɓe men ɓe niɓɓiti, ɓe waɗino niwre e maɓɓe, ɓe yiyata. Ɓe fuɗɗike bonnugol système éducatif guinéen on. Ɓe bonni système éducatif on fii ta yimɓe janngu fina faama. Fii yo yimɓe heɓu no ɗaanora ɓe manipula ɓe. Ndaare Kofi Annan ɗo hannde ko fulɓe ɓuri heewde ton. Mais malgré ça, Ousmane Kaba suusta yiide fulɓe ɓe. Ko fulɓe woni mo hebbinande université makko privé mo jogii on. What's going on? Ko honɗum fewndi? Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi enen ronku faamude? Échec mawɓe men ɓen enen inspiraali en. Échec mawɓe men ɓen après indépendance on, enen ɗum inspiraali en pendant l'indépendance kadi, avant l'indépendance de, parce que ɓe faamotirano kamɓe kadi. Ɓe waɗno problème ji hakkunde maɓɓe. Woɓɓe maɓɓe walliti Sékou Touré, kono o yii ko ɗum naɓi en ɗon kon hannde. On ronku faamude. Men continue ñande o, men yimanay on ɗum ɗon. Men yimanay on parce que on alaa e faamude. Men continue men yima haa ñande faamondirɗen wo. Haa ñande pullo yiɗi pullo wo. Haa ñande ginenjo yiɗi ginenjo wo. On ne peut pas nier l'évidence ko wondema ko enen woni ɓe faalaaka laamu. Ɗum ɗon ko wowluɗo ba mo wowlaali. Kala mo wowlaali, haray o wowlaali tun. Parce que haray mo huli haalugol, maa mo huli wota ɓe juge mo ko e ethnojo. Mais ɓe waɗay tout fii ta Cellou Dalein laamu hikka kadi. Ɗum ɗon, ɗon faala waton ton dutu ɗum hayye. Ko min wolani on. Cellou Dalein si yalta Lagine ɓe o laamotaako. Ko min wolani on ɗum. Sey ko ɗum ɗon o habbori, o laamotaako Lagine. C'est moi qui vous dis, ɗon faala winde maron. Lagine a laamotaako Lagine ko Lagine wonɗa. C'est pas possible o système ko mi renti ɗo. Parce que ɓe préparde ɗum on kamɓe. Ɓe préparde terrain on. Ɓe ɗaynay on ɗo haa la dernière minute. C'est pas, ça fait mi annda 15e vidéo miɗo wolande on fii ɗum. Na non Cellou tun. Ɓe yiɗa laamo ɗen. Na Guinéen ɓe ɓen fof no woodi woɓɓe yiɗuɓe yo Guinéen fof laamo. Mais marɓe force élitique, élite intellectuelle, e o clan système jooɗiɗo giba Sékou Touré, giba 1958. Élite intellectuelle civile on e élite militaire on. Ko mandem ɓe privilégié. Ko iwɓe hotti Guinée ɓen ɓe woni faala e laamu toujours la Guinée. C'est ça la réalité malheureusement. Tan anndi welata fof. Naali ukkindirgol leƴƴi leƴƴi kadi on mi haalde. C'est une réalité. Fof no reeni. That's what's up. Ko ɗum ɗon fewndi. Fof no reeni. En wata wonde en wowlata. E min ko ɓurtala mettude. Ko suma mi sikki en avanci wo d'un pas. Yahen haa lebbi lebbi buy heewa ɗuuɗude. Yiltoɗen kadi ɓawre ɓawre fuɗɗindiren kadi attaquindirgol ka réseaux sociaux. Parce qu'on n'a pas grandi. En tiraali exemple, en ƴettaali leçon échec men on. En alaa grandisude dans notre tête en fait. Mo kala men no jokki émotion mum on, no jujude oya. En wata yiɗindirde en fof. On yiyata leñol fof no yiɗindiri. Mais ko muññondirgol tun yaafondiro, fanka, piiji gono ton. Ɓe kan no haɓude hakkunde maɓɓe, mais yaltata ka yaasi. Leader maɓɓe welda, mais yaltata ka yaasi. Militant ɓe parti maɓɓe ɓe yiɗindira, woɓɓe gono ton, mais yaltata ka yaasi. Ɗon wata wonde on fof bloc gooto, c'est pas possible, ɗen anndi. Kono wata kadi jooɗagol yennindirgol éperdument, grandissez fii Allah mi jeeji on, accee inspiré ɗon ko feƴƴi kon. Inspiré ko feƴƴi kon, en tant que fayɓe men waali Bambeto. Ko ɓiɓɓe siɓɓe men waali Bambeto. Hay si goɗɗo men fellanaaka directement, mais indirectement yimɓe ma no wara ton. Ɓe Dalaba no wara, ɓe Mamou no laba, ɓe Labe no wara, ɓe Pita hino wara. Et cetera, et cetera. Ɓe Labe kadi, la même chose. Kala partout de en Guinée. Parce que majoritairement ko fulɓe, mais ethnie ji ɗi nder ton, woɓɓe kadi no nder ton, ɓay hay woɓɓe goo no population ka action ko melting pot. Ko melting pot waɗi. Leƴƴi ɗin fof no ɗon, mais ko majoritairement ko fulɓe wara. Ko fof kamɓe kadi cibla, parce que kamɓe naati haa ka cuuɗi ɓe yehi ɓe wari, ɓe violi, ɓe felli paykoy junngo on jogi hay bireedi walla en fof en yi'uno ɗum ɗo. Mo yehi soodugol pain, elle n'a rien à faire dans la politique. Ɓe felliri mo ni fii tun ko pullo. Accee. Ko mi woni yi'ude kon alaa lan welde, mi waawataa noddude on fof individuellement, mi yewta on. Mi waawataa. Mais ça me fait mal. No muusde lan wallahi, parce que on alaa jaɓude faamude. Ça me fait mal au cœur. Hakkunde en Allah no muusde lan. Ko enen doit jonnude exemple. Ɗen waawi wonde en yiɗindira. Ɗen waawi wonude hay jalousie no woodi hakkunde men, y a pas de souci. Mais mo kala yo maran awa hoore mum. Mo kala yo maran hoore mum. Parce que ɓeeɗa ɓe waɗata ɗum. Ko wonɗen jooɗagol ɗo yennindira min non, kamɓe ɓe préparade ko honno Mamadi Doumbouya joƴƴinirta goɗɗo goo. Ka ɗum sikka ɓe ƴetta e au pouvoir ɓe jonna on. Ɗon sikka ɓe ƴetta e au pouvoir ɓe jonna Cellou Dalein. Ka ɗon sikka ɓe ƴetta e au pouvoir ɓe jonna Bah Oury. Han? Ka ko ɗum sikkuɗon no wiide. Ko say élection hewti ɗo, on gayni yawgol darna ka yimɓe ɓen. Ko ɗum hay giɗo fulɓe nañande waɗi ɗo vidéo o woli fii ɗum. On gayni yawde sooda terrain ji ka yimɓe, accon leyɗe mawɓe mon ɓen. Ñande hewtoy wo kadi ɓe raɗo on. Ɓe na Furkanne ka mon. Naa ɗo woni ka mon. Min ko onon mi yi'i yimɓe population waɗa o commerce et élevage. Ronkuɓe développude ka mum. Centre commerciaux ji ɗin dans le monde fof woni pôle économique. Sina Fuuta Jalon. Enen ko yimɓe commerçant e éleveur. Kono en ronku waɗde ka men pôle économique. Parce que ɗen dogude yaaka yimɓe ɓen. Ɗen dogude yaaka yimɓe ɓen. Ko en Guinéen partout, ko ɗen fota ter partout. Mais ko honno woniri en laaɓi ni ka men? Hannde min on pôle attraction commerciaux ji ɗin fof. Hannde ndaare Dubaï ko centre commercial. Ko honno ko domaine commercial développé Dubaï hannde? Chine, c'est la même chose. Singapour, la même chose. Corée, la même chose. Tokyo, la même chose. New York, la même chose. Commerce ɓuri développé ɗin secteur ji fof. Kono ko onon mi yi'i yimɓe commerçant ɓe yahata, hara on investissata ko mon, développata ko mon. Ɗon waawi waɗde culture, ɗon waawi waɗude élevage, je sais pas, tout, honno kala ko waawɗon waɗude pour développer un pôle économique d'attraction. Na goɗɗo inta on yahe waɗo développe on ka mon. Ko son développé, si yimɓe ngara tawa on ka mon. Mais son dogi on yehi on développé nokku goo. Ñande mettiti ɓe o ɓe raɗoto on. Parce que ɓe innay on wonaa ko mon wonɗon en fait. You know? Il faut faamu, grandissez seeɗa. Kono en waawataa kadi ñande wo ñande deux pas en avant, deux pas en arrière, deux pas en avant, deux pas en arrière. Haray c'est quoi la finalité? C'est quoi la finalité? Ñande wo ata ɗon yennindira tun. Ça fait 3 ans, 4 ans, les mêmes délires. Enen en janɗataa. Enen en waawataa janɗude fii Alla. En waawataa yiɗindirde en fow. Mo kala men no mari défaut ji mum, mo kala men no mari problème ji mum. Mais accee wonen peuple gooto hannde, une fois au moins waawen jogondirde. Au moins waawen jogondirde. Leader ɓen ɓen, ils ont échoué parce que ɓe ronku faamude faille maɓɓe on. Onon on ɓeeɗa inspirata on, parce que o renti onon ɓe ronku on inspirude. Ɓe ronku on inspirude o unité ko ɓe jogii kon. Ɗum inspiraali on haa jooni. Jooni enen ka sukaaɓe eɗen jooɗaade clashindirgol ñande o ñande. En ronku grandisude en fait. En ronku grandisugol ka esprit men. Ndaare ɗo hay hanki mi waɗno vidéo miɗo haala ballon o, ndaare hay football on Lagine. Ko ethniquement o ɓe waɗiri mo. O équipe Sénégal ɗo. On yi'i Amadou Diallo ɗon, ko pullo mawɓe makko ɓen ko d'origine guinéenne. Kono ɓay ko feno Sékou Touré ɓurɓe maɓɓe yahuno installé ton, jooni Sénégal ɓe no haajitorde ɓe. Ɓe se reconnaissent plus d'origine sénégalais que maintenant que guinéenne. Gooto haalataa fii ɗum. Henri Camara en fof ko Guinée yehi installé Sénégal. Ɓe jouanɓe Sénégal en 2002. Sans parler de o pullo mi haalni on ɗo ka jooni ɗo, Amadou Diallo en ɗo. Sénégal, équipe maɓɓe on, ɓe mari iwɓe Guinée Bissau, ɓe mari iwɓe Cap Vert. Ɓen ɗon fof hannde ko Sénégalais nootore, parce que ɓe heɓino politique faamugol wondema ko unité développata pays. Ko invitugol tout le monde, tous les compétents. Ko ɗum développata leydi. Wonaa particularisme ma communautarisme. Kono Guinéen jon haa jooni jaɓaali faamde ɗum. Ɓe jaɓi, ɓe intellectuel ɓen hino anndi ɗum ɗon, mais ko ɗum ɗon arrangeta ɓe. Kamɓe, ils ont compris. Ay Sénégalais ɓen, ils s'inspirent de l'image des États-Unis d'Amérique. Parce que États-Unis, on yiyay ton Chinois ɓe, Chinatown, on yiyay ton Italia. Ɗum hara ko secteur, hara ko italien. Woɓɓe goo ko les Latinos, woɓɓe ko noir américain, woɓɓe ko porto, irlandais, hollandais, français, anglais, ɗum fof no mooɓondiri ton. Russe, no woni américain, ɓe fof ɓe kala e compétence mum no waɗa développé ka États-Unis. Sénégalais ɓe, ɓe faamude ɗin piiji fof no inspirude. France ɗo, mi haalani on ɗo. Vous avez les France ɗo kadi communauté ji maɓɓe no woodi. Vous avez des Bretons, ɗo mari Languedocien ɓe, ɗo mari Alsacien ɓe, ɗo mari Picard, ɗo mari hono Flamand d'origine belge, ɗo mari Wallon ɓe d'origine belge wonɓe France ɗo. Ɗo mari hono des Normands, et cetera, et cetera. Sans compter minorité arabe e ko waytata non, e africain d'origine Afrique noire e Caraïbes et tout ça, les Martinique. Ɗum fof wonani ɓe peuple. Ko ɗum waawi développude ka maɓɓe. Kono enen ɓe divisi en, enen kadi fulɓe en hay hakkunde men e ronku faamotirde. Konto sutiɗen. Accee grandisen. Accee inspiroɗen ko feƴƴi kon. Heɓen lecture. Ko woni cause échec men on. Ko ndaaren sen waawi wonde une fois, une bonne fois au moins, yen waawa heɓugol vision gooto fii avenir leydi men, fii avenir communauté men on. Ndaaren no développiren kadi ka men. Accen dogugol tun yaaka jananiri. Hannde Guinée, fulɓe Fuuta fof saakitike. Fof saakitike. Fewndo Seeku, je peux comprendre, yimɓe doguno. Kono fewndo hannde kadi, c'est la même chose, fof no dogude. Enen en mooɓondiray élection hewta tun fof doga yalta. Ɗum wiide ko dogugol, en luttay dogugol tun. Fayɓe ɓen heɓe partout dans le monde. Hara ɓe haajitortaake. Hannde ko nombre de cadres honɗum njelo marɗen sur le plan international? Kono ko fulɓe njelo marɗen leader ɓe fii Allah. Malgré ko ɗuuɗɗen kon fof. Malgré ko marɗen jannguɓe sur le plan international, heɗen tappa ɓernde ñande wooda ina ɗen mari cadre jannguɓe. Honto ɓen jannguɓe fof woni? Sina ɗaynindirgol wonɗen. Honto marɓe mbuuɗi ɓen fof woni? Sina ɗaynindirgol marɗen. Kaaki ŋari ko ɗum wiide ko ñaameteeki. Ko hakkil gollirtee, wonaa ŋari. Ko ɗum tappirten ɓernde. Kono hannde a inna en alaa leader ɓe. Hannde en alaa leader ɓe, malgré ko en tawi ɗen ɗuuɗi. Ndaare ɗo minorité, minorité, clan. No nannga Guinéen ɓe jiiɓindira, ɓe waɗa ko faala. Ko parce que ɓe anndi ko ɓe faala, hay ɓe jogondiri. Hay si ɓe mari problème, ɓe yaltataa ka yaasi. Onon o ronku inspiragol e ɗum ɗon haa jooni. Woni homme politique ɓe ɓen ba. Woni société civile men on ba. En ronku ɗum, ronku inspirude. Parce que on ronku faamude ko honno machinirton politique mon on. Communication ka parti politique no woni faible. Min naa ɓe waɗu politique on, on communication à base ethnique. Mi wiyaali ɗum. Mais ɓe sensibilise yimɓe, ɓe findina ɓe. Ɓe bato fiyo jamaa on janngu. Parce que so on yii la Guinée no enfonçade hannde hannde, ko parce que ɓe détruisi surtout système éducatif on. Mi woli ɗum naane. C'est la seule façon d'agenouiller un pays. Ko kasugol système éducatif on. Parce que yimɓe heɓataa ɓe, on ta réfléchi. Ko miroitan ɓe o, ko tintuɗaa ɓe o ɓe yiyata. Ko miroitan ɗaa ɓe o ɓe yiyata. Ko hetti kon ɓe yiyata derrière. Ɓaawo ndaarorgal ngal. Findine hakkille mon ɗen. Il est temps. Goɗɗo wata yewtugol o ñande o ñande. C'est à vous de voir. Kon ɗum faala ɗon. Anndon kon to suti ɗon. Si naa ɗum, élection kadi hewtay ɗo. Inno ɗon ɗo on yalta e manifestation, ɓe fellira on wa comme des chiens, on yaafoto lan terme on. Ɓe fellira on wa bare koy. Ɓe hendo kadi ɓe surɗa. 2 jours en yeggitii ɓen kadi waranaa ɓen ɗon. Parce que so on yii haa jooni ɗi procès ji no retardude. 28 septembre ko waɗi kon, sans parler du nombre de victimes du temps Kamboiro, ɗum ɗon woletaake. Hiɓe anndi majoritairement kon ɓe kadi waranoo. Hiɗon anndi kadi 28 septembre ko majoritairement ko njelo wara. Ɗon anndi kadi ko régime Alpha Condé ɗo e ko Dadis. Ko combien de personnes wara? Min naa ko Dadis wari de. Dadis a été instrumentalisé. Dadis ɓe utilise mo. Hiɗon anndi ko système on kadi waɗi plan contre makko. Ɓe faalaa mo fellugol. Ɓe immini mercenaire, ɓe ukki ɓe e parmi les soldats du 28 septembre, ɓen ɗon felli. Si naa ɗum, naa armée Guinée on tigi tigi fellunoo ɗum. Mais ɗum ɗon fof, ça a été préparé à l'avance. Fii tuuningol Dadis Camara sur le plan international. Parce que ko ɗum ɓe faalanno. Ko il fallait l'écarter par tous les moyens. Ko ɗum haɗi Alpha Condé jaɓal organiser de procès on. Himo anndi. Donc, il y a un jeu qui est derrière tout ça. Clan no e ɓaawo ɗum fof. Mais accee, accee walli non ɗi kerelji mon. Concentrez-vous sur l'essentiel. On yii paykun kun ɓe joƴƴinani en ɗo kun Dansa Kourouma. Alaa expérience hay fus, ɓe acci ɗon Jaabi honno en Cheikh Sako en. E Gassama Jaabi en gaynayɓe ɓen. Ɓe joƴƴina kun paykun ɗo. Ko honɗum on ɗo waawi on apportande, sina wallitagol on ɗaynugol on kadi, waɗa ɗo fausse constitution kadi ɗayna on. Ɗayna on toujours ɓe na muññe kadi, cette fois-ci kadi vous avez raté. Faut se préparer 6 ans encore. 6 ans kadi aro ɓen nan on rati, neɓata Cellou naw yiɓe pottina mo to ɓen na il est vieux, il est plus capable de se présenter. On wata présentagol. Pullo go kadi aro ɓen non kadi wata présentagol. Findine hakkille mon ɗe mi jeeji on accirin ni.